Se ni kombela mi bela mina mavoko. A hi beleni bote hi mavoko. Fred Bar, hi nga va beli nchumu. A hi beleni twanana wa ka Maraji mavoko. Actually, loko twanana wa ka Maraji a vulavula la a ni twa wo sima maphurusendeni. Like a ku chumayeleni and a ni kha ni kateka. So hi ku na mina ndzi nga muzalwane ni lowa. A ni a ni nga ta fambisa na mina praise and worship. Mazenzisi mi nge swi twisisi loko ni vulavula hi praise and worship. A ni nga ta fambisa na mina praise and worship mina. Mara ku na siku rin'wana ni nga disappointed. Ni ri ku fambiseni ka praise and worship, vazalwana va sungula ku rila ni swi twa swi ri se moya wu tele laya ndzeni ka kereke. Eish, ndzi ni tsaleriwa xiphephana xo vanhu lava va le ku rileni hi mhaka ya ku ni ve ro yime mahlweni ka vo Gazetani Bruni. And I was like, okay. Okay, mina hi nga Thabiso MC, ni comedian ya Mutsonga. Ni na vana vambirhi lava taka hi le ndzhaku ka mina va va nga vana va papa na mhani so ni tshama na vona kwalaya kaya and ku na vanhu van'wana ku ri n'wina comedian loko mi vulavula mi dlaya hi marhumbetelo and mina swa ni hi mhaka mina a ni a ni swona leswi va swi vulaka. Okay, kumbexana before ni hlamusela xitori xexo, ma ni sungula hi ku ni byela ni na ti-rules loko ni vulavula. Ti-rules ta kona hi leti, loko ni kha ni ni yime ni verbal engineering night a ni ta ni rehearsa leswi ni fanelaka ni swi vulavula emahlweni ka xivoni leyiwani. Se loko ni kha ni vulavula laya a ku ri hava munhu na wun'we wo hleka. So ni nge hlamali na loko ni vulavula laha ni nga hleki ku ta va kha ku hetiseka leswi nga endleka practice. But loko n'wina mi nga hleki na ti tiva n'wina ni ta kombela at least mi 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 va ka vutlhari. So a na ha mi byela hi xitori xa xa luya wo hi byela ku hina a rhuketela se ni hayi no wena.